Helo bawb, sut a'ch chi pnawn ma? Sut a'ch chi pnawn ma? Mae hi'n braf heddiw yn anlla. Mae hi'n braf iawn heddiw yn anlla. Reit, mae hi'n Rhagfyr 11. Mae'n Rhagfyr 11 heddiw. 11 o Rhagfyr. 11 o Rhagfyr. 11. 11. Reit, joc newydd i Cracyr Dolig. Iawn? Dach chi'n barod? Pam dydy Santa ddim yn licio mynd i lawr y simne? Pam dydy Santa ddim yn licio mynd i lawr y simne? Mae gynno fo claustrophobia. Mae gynno fo claustrophobia. Da. Hwyl.